Европа парламенты Крым айрымлары себебінден Русияге қаршы санкцияларыны арттырмаға теклиф ете. Депутатлар Европа бірлігіні ижгал етілген ярымадада Крым татарларының тақыбыне алякасы олған шахысларға незбеттен шахсиве иқтисади сынырлауларыны арттырмаға чағара. Бұнына қында модельер Ахтем Чигоз Эльми Умеров ве журналист Николай Семенаның ішлері бойынша қайд етілген 5 беяннамелей хасына кірсетілген деп білдіре Укринформ. Кремль айрымларыны тоқтатмаса жазалар пакеті әмелге кечірелер. Весе қада қанунсыз тарзда мәкеметелгенлерні де азат етмеге чағаралар. Европа парламенті қайд етілген әкебі Русияге қаршы Европа бірлігінің санкциялары Қырымда Украина мұстақылығы тікленілмей жегіне қадар сақланылажақ.